Mandibulise kutata umpostile, ndibulise abefundisi abalapha bashumayeli, ndibulise i-presenters zethu abasiculela kamnandi, umama umfundisi abakhona apha, abomama bonke, intombi, ulutsha, i-families ezizosupporta ababazalwane ebebekholarishwa nomama ebebenqetshwa ezimono eBhayibhile. Mandibulise wonke umuntu ngelihle igama lomfili nomvukeli wami onguYesu Kristu. Amen. Mandibulele kutata umpostile ngale opportunity andinika yona okokuba ngizoncokola naba bazalwane ababizwe nguThixo, ebabizela umsebenzi kaThixo. Yabulela kakhulu tata umpostile. Bebekhona befundisi abakhulu obona ukubabiza bazokwenza lo msebenzi, kodwa umnwe kaThixo wakhomba mina, wangavumi, wavuma okokuba mandizosondela uthethe naba bazalwane. Mase mfumane ke ilizwi lethu njengoba libhaliwe, xa sizawuzama ukuba ngincokole naba bazalwane abangena endimeni indumiso eka-100. Dandulukani kuYehova mhlaba wonke, khonzani uYehova ngokuvuya nize ebusweni bakhe ngokugcoba. Yazini ukuba uYehova nguThixo, nguye onidalileyo, asisithi thina singabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Ngenani emaswangeni akhe ngokubulela, nasemakhosini akhe ngendumiso. Bulelani kuye nibonke igama lakhe, ngokube lungile uYehova kubele bakhe kungunaphakade, nenyaniso yakhe ihleli kwizizukulwana ngezizukulwana. Inkosi yoxolo, inkosi ehlala emazulwini, mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Kubazalwane ebebekholarishwa nomama ebebenqitshwa nerhamente yonke kaKristu, ivumeleni ndibe namazwi kuni bazalwane basenkosini. Nibizwa nguThixo, enibizela umsebenzi kaThixo. Makabonge uThixo. Yafuna ukuthi asibizwa nguThixo because we deserved to be called. Yafuna ukutsho okokuba ayikho into enhle simenzeleyo noThixo eyenza okokuba sideserve okokuba sibizele lo msebenzi wakhe. Ngoba ukuba uThixo ubefuna lo msebenzi ubeyenza ngokwakhe. uThixo akadiki thina okokuba umsebenzi wakhe wenziwe ehlabathini. Yiyo lento bathi ababingelela abakhulu nababhali nabafarisi bathi xa bembona uYesu engene eJerusalema ekhweli esile, bethi thulisa abantu bakho bayangcola. Athi uYesu xa bengathula aba bantu, amade angavuma ukuthumisa Thixo, siyavuma ukuba nguYehova. And so asibizwanga ngoba sideserve. Amen. Into yesibini endifuna ukitsho kuni before ndizawungena kule text, le ndawo endime kuyo yipulpit, indawo le yokushumayela indaba ezilungile zikaKristu. Hayo ndawo le yokulwa amadabi, hayo ndawo le yokuthuka abantu abangakwazi ukuziphiliselela. Le nto ibizwa ngepulpit so that
when you stand here, you are able to pick or to pull the people out of the pit. To preach the gospel when it is fashionable and when it is not fashionable. To preach the gospel in season and out of season. Yona nto esiyibizelo leyo ukuthi sithi kasimekele ndawo sithi wenze nje uYehova ukuthanda kwakhe uhlaba. Praise the Lord. Makabonga uThixo. Sifunde kwincwadi yendumiso. Indumiso le eqhelekile yaziwayo. Indumiso ka-100. Incwadi le yendumiso okanye izindumiso apha eBhayibhelini ziyahluka. Ezi zindumiso azibhalwanga ngumntu omnye. Zibhalwe ngabantu abahlukahlukene. Uyeke nje uva abantu besithi izindumiso zikaDavide. Kuthiwa indumiso zikaDavide ngoba uDavide ubhale zona izindumiso ezininzi okugqitha abanye abantu. Kodwa ezindumiso zibhalwa ngabantu abahlukahlukene. Bezibhalela izinto ezahlukahlukene. Nangexesha ababhala ngalo lahlukahlukene. And so, nendumiso njengokuhlukahlukana kwazo kukho indumiso. There are psalms of lament ezazivunywa ngabantwana bakaSirayeli. For ngokomzekelo xa bethandazela imvula bamane ukuvuma izindumiso. Baya kule ndumiso 42 bemane besithi nqane inhliziyo inqane luThixo ewe lowo waziwayo ungophilileyo. Kodwa le ndumiso it is a psalm of celebration. Ngibona abantu abavuma le ndumiso. They are in a procession oyongena eJerusalem bavuma le ndumiso. Thumani ihlabathi lonke nikhonzele uYehova nikhoba ngenani masangweni lakhe idumisa. Xa uyifunda le ndumiso uzawuqaphela okokuba izitanza zinhlanu. The first 3 stanzas ziculwa yigrupu enye ngaphandle kwamasango. The second group in the last 2 stanzas iculwa ngabantu abangaphakathi kwamasango. Akabantu thina. Abangaphandle bavuma the first 3 stanzas. Abantu ebekwazisokokuba ngama-Gentiles. Ama-Gentiles ngabantu benhlanga. Ngabantu who are not born Jews by blood. Kodwa ngabantu abazikhethela inkolo yobuKristu. Kodwa ilishwa labo bebethi bakufika eJerusalema. EJerusalema bangabi nandawo yakuhlala. Bahlale ngaphandle kwamasango. Ngoba xa befika bavuna ingoma. Vumani, dumani Mazulu, dumani Masango. Bathi xa befika apha eJerusalema bavumela ngoma. Bathi xa befika kwistanza sesithathu bathi nathi sisizimvu. Bathi asisithi asidalileyo kodwa sidalwe nguThixo. Nathi we belong to enter into the gates of Jerusalem. Bathi nathi sisizimvu zedlelo lakhe. Ukhuluma
yezimvu uthi nami ndimvu angini yes athi kumalusi olungileyo ubomi bami ndiphelela asami izimvu kalefika emasangweni wathi nathi sisizimvu sekhona. Wafumana ngoma bonaphandle kwamasango, wayifumana ngoma bayibona itempile, wayababona nababingeleli bamile tempileni, wafumana ngoma zizizimvu zehlelo lakhe. Yabona ke there is danger bafundisi bami ukuba umalusi ongena malusi. Each and every shepherd needs to have a shepherd. Ndezo Davide atengumalusi atoyahofa ungumalusi wami obuyayazi obaba each and every shepherd needs to have a shepherd. Senzala lomba lokuba nivume uthuko abe ngumalusi wenu. Ubona ngoku zifemeli ninemakhapileyo bangene ngoku kwi-order of priesthood according to Melchizedek. Bazathi befunwa kukhona imicimbi yekhaya kodwa necawa ithi sibanikeza umsebenzi okokuba bawenze. I'll give you a practical example. This morning ungena phone call, ngisalele ngivuswa phone call ithi ngifuna ukumcelela umpostile ngoba obezaba nekhala athi ngasashumayela ngiprepare lapha. Ungena phone call ivela kumzala wami uthi umzala umalume akasekho, umalume ushiyile. Bekhuluma umalume for many months. This morning umalume wasabela ubizo lwangaphezulu. Nathi ngisathi ngiyalila yakhumbula okokuba I am in the order of Melchizedek. Lento ngiyiphumele ekhaya ndithi ndiyibizelwe kanyanzeleka okokuba ndiyenze ngoba lento ndiyiphumele ekhaya. Xa izamkhupha umpostile niyazi okokuba kukho imicimbi yasekhaya ezamphosa ngoba nisabela ubizo. Now you've got two families. You've got the family ozalwa kuyo and you've got the family which is the church. Emveni kokuba bememezile bengaphandle ngama-Gentiles laba ngabantu abangadingeki apha esibikelelweni, kodwa yifa abantu abazana noThixo. Bathi bakuva okokuba kukho abantu abakhwazayo ngaphandle bavuma ingoma baresponda bathi ngenani emasangweni akhe nidumisa. Bathi ngenani ezitengelezweni ningapheleli ngasemva, kodwa ngenani nasezitengelezweni yazini ukuba uYehova unguThixo. Yazini ukuba uYehova unguThixo. Your responsibility bafundisi nani bomama onobhayibhile. Your responsibility it is to go yodinga okanye nofuna izinto ezilahlekileyo. Uthi yes, even if 99 is safe, xa kukhona enye elahlekile idinga wena onobhayibhile ufike nayo uyibeke emnyango athi umbingeleli ngenani. Your responsibility it is to go niyofuna imiphefumulo edingayo emangweni. Umbingeleli athi ababona bengena emnyango athi ngenani emasangweni akhe nidumisa. That is your responsibility. Ingxaki yabefundisi
bathole iBhayibheli sebeze nabantu bafike emasangweni nabefundise babe zi-gatekeepers. Umfundisi ngoba nesiphiwo sokubona ukuba ikhona i-potential apha, athi umfundisi abe yi-gatekeeper avalele okokuba lo mntu nento uThixo ayifake kuyo akayiphikisi. Your responsibility it is to open the gates. Ivula amasango kungene wonke umuntu othi uvilisi imeleza yiyo lento athi uJohane sayibona Yesu kumathafa azaphathaphala athi nansi ibhala kaThixo esusithwale isono sehlabathi. That's what you are called for. You are called to point the people of God to God. I come to Bagatina. Utimo has entrusted you. Can we pray from the and so God has been up. Ungabatina Bagatina. The language that is used by non-parallel Jews. By the way, as your number, the Kumakubayan Jews, and assuming as well. God has the language, He uses the language. Abantu, Bawachuta, Abase understand. Kawakatanya simple, Ukalukalase, Uchokachoke, Umalusi, Kawawasi, Uwutiwifu. For every shepherd, for every sheep, there must be a shepherd. You let go. That's what Johannes, like the splitting, such a bad mercy. At your Palamifana, Infana, in a Kumanus. What is the sheep will be the shepherd. It's info, it's about Kumanus. That's transformation. As you are the sheep, you will be a shepherd. But don't mistake it. Shepherd, Utiko is your shepherd. When you are a shepherd of these people of God. Near Geliti. I'm running a book. Your sense of something about food. Never Papa to say. Not in your names. Do not baptize them in your names. Never Papa to say. A command is a command. You give them a new identity. Do some confidence. Yes, Lord. Kona Antoine. Oh, okay. Oh, auntie, what you follow at your tumdan? Ngoba yena nomyeni wakhe ababathola abantwana. Oh auntie, amadoda umntwana ipass process. Ithi xa seyipasile process. Oh auntie kuthiwe kuye you need okoba complete documentation. Yalomntana. Part of the things bafundise. Umuntu xa adoda umntwana kumele okoba amnike igama. Amnike nefani yakhe. When you baptize them, you give them a new name, you give them a new surname, identity, you are called to adopt
Usole isidima sabantu abangenamagama. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngale ntombazana nesifo sokopha ayinika igama. Ithi kwakukho intombazane enesifo somopho. Kukho abantu abanjalo in these communities. Abantu abangenamagama ababizwa ngezifo zabo kuthiwa nguloya. Only power. Your responsibility is to restore the identity and remove the identity and make a strata, but the power. When you've got a responsibility to restore the identity that was lost along the way. Take on the time. Take on the class. This is not an easy journey. But there's another case at 10. Posting. All these are niggas that are going. Texas Zulu. It's called SBS. Call up and out. Part a case at 10. Go conduct tour. Umthombo. And the other place them capable of Ikonana. Okanye apho step cape semkhuluba seBhayi. Umthombo wangapha case at ereqopha. Xa yokhamanzi. Fika phambi emthonjeni kukho ibhakede. Ebhakede. Le bhakede ifaswe ngentambo. Xa uzokhamanzi thatha le ntambo ukhiphisela ibhakede ezantsi emthombeni. Okwakho kutsala intambo kuphuma amanzi. Iyandisturb ane. Okwakho kutsala intambo. Tsala intambo. Phakathi ibuye namanzi. Kuthi ngenye imini kudlala umntana apha eqaleni komthombo. Unodoli wakhe uwele ezantsi emthonjeni. Abaleke aye kutatakhe. Athi tata unodoli wami uwele emthonjeni. Alila lo mntana. Athi tata, let me go and see apho uwele khona. Xa ifika utata awubona unodoli ezantsi emthonjeni. Athi tata, into endizawuyenza ndizakuthatha ndikufake phakathi kwale bhakede ndikuthobele ezantsi emthonjeni. You have no other business xa ufike ezantsi but to take your doll and I pull the rope uphumele ngaphandle. Utata amthoba umntana kodwa ithi xa isihla intambo imtshise apha ezandleni kube ngathi izawuphuncuka. Kodwa utata uyayazi okokuba letting go is not an option. Alila utata kufika abahlali ozojonga le nto elilisa le ndoda endala. Athi xa ifika umntana ezantsi athathe unodoli wakhe ambambe. Utata atsala intambo. Athi xa itsala kube ngathi ifuna ukuphuncuka. Kodwa utata uyayazi letting go is not an option. Ayitsale intambo. Bathi xa ifika ngaphandle umntana bambuze ephethe unodoli wakhe. Bambuze abahlali, were you not afraid? Xa utatakhe lila. Were you not afraid? Xa intambo ifuna ukuphuncuka. Athi umntana ejonga unodoli, no, I was not scared. Bambuza abantu, why were you not scared? Athi I knew the road was in the ufani Yesu aliphosela intambo. Izakufana kwenu zingosini uYesu aliphosela intambo. Ayisikelele ngoku nje phakathi. Amen.